di batana sumurung sian saluhuk na roha. I mana mangaramuti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Oras madi ita saluna barita nuli na kabihatan di bata di kita iman tersurat di 1 Tesalonika 2 ayat 1 ayat 2 songono mahatani di bata. Ainak kamu aliak kadongan marbinoto do dada nama kopo haroron nami Tuhamu. Aidung jolo hutao kami na porsuk dohot na marsipal di uta Pilipi songon na binoto muna. Dapotan hiras ni roh kami mangasahod di bata nami. Lahu makatahon Tuhamu barita na uli ni siyad di bata nang pigudang paraloon. Ay dada nalilu manang mangasi manang merakal kami lahu amuriham. Alay songon halak nak kanaung tau di rohan di bata do kami gabi hasahatan ni barita na uli. Songon ido kuhuatahok kami dada songon ak kanau buat rohan ni jolma. Naik kami tahe haloman ni rohan di bata na manigati rohan nami. Ay di boto hamudo dangdung marhatas lemes-lemes dadung kami marbisuk-bisuk mabu arta di bata no sidang disi. Dang macalahi sangap kami si jolma manang siya kamu manang siya nakana simpe atipe terbaik kami dunian marhat rato ngamon ala apostol ni Kristus sami. Alay basar do kami di tonga-tonga muna songon ini na napauliw di kiling na songon ido siyan sihol ni rohan nami di hamu hukalasok kami do mga lehot to hamu bari tanauli na siyad di bata lubi tahi do matong diri nami ala naw hukahulungi hami hamu ido sahat na urian itu hatta na kinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan turpu tahun tardok iya surat na sinaton si Paulus tu huria Tesalonika ima manaringoti taringot tu namar siho di bagasan hapor siam odolan iturpukon na indokonon si Paulus ima buhamay ala Kristen na adong di Tesalonika makamonakon akka parukilon tumarukil domen halak Kristen na adong di Tesalonika ala taingot ala ni hapor siyaon di Yesus Kristus do ubay nido tung masebagas do di paingot si Paulus unang marganggu ni roha na sida unang gabi mabir na sida asana indohono ni si Paulus tu na sida ima gabi tiruan nangpe di parsipal-sipal nangpe ikom mangadupi amaulon na sidang. Obartu sido na adong piga-piga poin na naing taida siya tupukon na naing pasahaton ni si Paulus tu hitam. Na perjulu naing taida ima mamuka ayat 1 ayat 2. Di ayat 1 ayat 2 ditaringot tilo ima taringot tu haroroni Tuhan Yesus na paduhalihon. Ido bay na ido nakaningani na takas boton na sida. Taringot i madang magopo jala mga sahon debata na sida. Molo pitong gudang paralon marang akka hamaulon siya depan. Alani dipuka si Paulus do taringot tu nama dok dada magopo haroronami dinna rupani tu nasida asa padohan ni si Pauluson laho pagomoson rohani huria Tesalonika do molope di pabua nunga jumolo hami di parsipal manang di paporsu-porsu didok nakaningani songon nabino tomuna di huta Pilipi Budi teide nang di kisah para saplonomi do di kisah para rasul sapun pitu modo teide si bagas do ina porsuk marsipal na sida ala di si lemah hiras ni roha manang bersemangat udah sida ilmu makatahon hatan di bata
ala mangasahon hatani. Tu hatta manang mangasah di batalo na sida dia ka perjuangan manang dia ka hamaulon na nirupan na sida pola dong di parsipal-sipal bahkan didok nakangani tung masay pait do dia do pinasida alani hatan di bata bui di hamonakon na sida. Na pedua hun nang idota ima nang dohonon ni si Paulus tu Huria Tesalonika taringot tu makubasi manang gabe sada contoh manang sitiruon idota na nidot ni si Paulus dia may nasa di bere kamu ima nakaningani dia may didok di ayat tulu ada dalilu manang mangaci manang marakal hami lau mamudehamu lapatan na nasida sian yes ni rohana do dang mangalului sangat dang mangalui untung dakolan sekedar ima asa tabu-tabu bikion alay neng idot tadi si ima neng dohonon ni si Paulus do ima songon halak nang manada di hatan debata di barita nauli dang holan nama buat rohani colma alay didok nakengani di bagasan tulputon tung masay paltak dong babua olo nasida makatahon hatan debata babuahon ima nang takas ditada jalabui nasida makubasi melayani Tuhan hanya untuk kemuliaan Tuhan. Motivasi pakubasi ini dong na asing ia soholan ia snirohan hidup benar dang marpangaci jaladang nama buat untuk kami alai berengot tadi sini kami mereka melayani dengan tulus tanpa pamrih tanpa ada maksud tersembunyi dapatan na holan tu sakap ni di batado dula ibane hidup masai tabu begitu tak diturpukon ima bagaimana kita melayani Tuhan hanya untuk kemuliaan nama Tuhan, bukan mencari muka, bukan mencari untung, dan mungkin juga bukan hanya sekedar popularitas molo petaida di pertikeno gudang akam natabereng dia akan mencari akka keuntungan di tengah-tengah akka hamolon di ngomarupani alay laus buido gabi halak madebo songoni diaka pakubasion terlumubi ma diaka huria gudang na tidak mereka mencari untung mereka mencari nama diaka pengulong alay anggo di baga 10 tahun taulahum hidup benamiro di ayat 5 dang dung hami marhata lemes dang dung hami marbisuk-bisuk ngobo arta tiba-tado si tidangi di hami tabune molonunga songoni halak na porsiai lapatanna nung masai bagas di ida ibana di bagasan nguluta holat di patado na tahuasi dia kapakku basyuteng namangi nendohon turpukod do ima di ayat pitu satu ayat welui ayat na perpuni pola do dikuari nakengani ima ulaon pakubasyuni ay basar do hami di tonga-tonga muna songon inaina na pinalogeling di parhatulus do ima pelayanan pakubasyuni songon inaina tu aro do nasi songon ina na polilogeleng na seperti ibu yang mengasuh anaknya ado lapatan ni molo makubasi kita songon ina na dia me pola do barani sala ina polilogeleng na dang mangan dang putar pudung lapatan na hola menjaga bahkan bui do halak imana kaningani molo didok basar do hami di tonga-tonga muna ima patuduhon holong ni rohana sidang laho makubasi hola di bagasan bahkan hosana sendiri nyawanya sendiri ima rupani pola di kobarhon songon ina yado sada barita namar doka puda ni pabua rupani ima taringot tu holong ni sada ina tu yanakonna di holong ni sada ina ima kebetulan
kebakaran ma jabuna sida. Dungi Roma inatai. Aladang tertolong nabi yanakunai dan bubi dibuat keluar. Ala nunga masai tertutul sejulu sepuidang adombe. Habe hanna keluar ujungna Roma inatai dipurumi ma anak nai do dagingna do akabajuna ditorni sibonne. Hape nungsai api terbigi ma adong sada suara. Dibereng ma disi memang danahi dang mahua ala yang gue natai nunga koreng matudung daging nesudi. Ala dibukus do anak nai di bagasan salimuk dohot akka busi asa unang dohot akka tembok dohot akanasi anak nai asa nang matutung daging neido di paluas inane matutung ala yang go anak nai ola do dang mahua. Lapatana iba sahalak ina mau di pada tudut sisi. Idu nani ulah ni Tuhan ta Yesus Kristus. Dia mai iba nama ngalia kosana. Ngokopita. Jala mau lo didok rupani dison. Idu benai de weli. Atong dari diri namin nabi kami. Seorang ibu yang melakukan dengan tulus, rela tanpa pamrih. Hidup benda siadong padohan kasih ibu sepanjang masa. Bahkan ada sebuah nyanyian yang luar biasa. Kasih ibu kepada beta tak berubah sepanjang masa. Hanya memberi, tak pernah meminta. Lapatana seterusnya. Ima nataida si bagaimana kita harus melayani tanpa pamrih, tulus dan rela. Songon Nabi Nani Yesus tu hitam, dia memberikan nyawanya. Nabagas musai berengota ima molo diwari di sinak kengani ala nang huahulongi hami hamu ninar pani. Seorang ibu melakukannya untuk mengasihi ibu ala simbol holong niroha. Melayani dengan tulus dan kasih seperti yang kita rasakan. Ido nanido ni trupukon gabi songon ina. Lapatan na dang dipalos syok dang dipalos anak nai menderita. Dia makadong asaha porsiaon. Si trupukop dang berengot taro dia makadong asaha porsiaon. Dia manak kengani. Molo makubasi kita di bagasak kurei. Tahubasi pumuani. Tahubasi diaka ulota. Tentu sahali songon topik ni turputai buhama hita tutu marhiras ni roha. Lapatan na marhiras ni roha maka tidak kebarita nauli mangasahud di batang. Keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Odo nang berengotan. Bagaimana motivasi kita? Apakah ada motivasi yang lain ketika kita mau melayani Tuhan? Manang holan tama-tama bergiudo tama-tama pujiyo tama-tama holan berengon. Alani do di bagas 30 tahun asa neng mersiajar kita somon nando ni si Paulus di bagas 30 tahun unang ma adong marpangaci alai di igil sakita dia may makubasi melayani Tuhan siap menghadapi penderitaan sama seperti yang dialami oleh Paulus. Lausido nanaindo hononna tuhuria Tesalonika. Nang tuhitape di bagasa tikyon bagaimana kita mempersiapkan diri asa unang mabirita makatahon asit tongan dohatan di bata. Jangan pernah takut atau surut. Tengok ma sejarah telah membuktikan songo padokan semakin dibabat semakin berambat. Lam didili, lam tubuh, lam kudang ngajong-jong. Songo ni dunang harajaw ni dibata. Ido benero tuita kani makin
marhiras lo makin berani. Alania hadia makadonga saha porsiaon. Ala tumma setakas dui dihatau si Paulus. Dido ibana keng pola diperhatur si bana habasaron na song habasaron ni sada inai tentu nakaningani berengot tama ulot tai sada habasaron. Asau unang mabiar kita alai ikon lam uli jala lam berani kita maka tahun arajau ni debata hidup benar di bagas tema ni minggu tahun di iglesia kita marhiras di roha molo gabi marhiras di roha kita maka tahun mengalih baratana uli syed debata di situ nakangani gabi lam tubuh harajan itu hatta daido na sitiruan ni di hita iba Jesus ala ni holong ni rohani tu hatta Yesus Kristus uju perdosa de hita di sido mati Kristus obartu na ni si Paulusi ala ia di bata di papatar do holong ni rohani itu hita uju perdosa de hita di sido mati Kristus sumokop hita ima sona tarsura di Rom 5 ayat uli marhiras ni rohama hita marabadita nauli mga saud di bata ala nang tau hita di rohan di bata asahata ni barita nauli tentu sahali unang membuat rohani jol mahita tentu sahali unang magurak kita marhata lemes unang be marhata lemes palecem unang be marhata bisuk macalahi sangat doho unang be makukupi akka hasitongan unang be mangaliluhon unang bese holan mamikiri akal holan untung tu diri jala unang be si pangisahi alai benot tama barita nauli ima somon ujahata iduna tababalga alani dia makadongas apresiaon firman Tuhan mengajak kita marlah kita beri diri kita terlibat dalam pelayanan dan pemberitaan Injil dengan tulus untuk kemuliaan Tuhan. Seperti sikap manang sitiruon songon inai-inai. Ina na mga lehon hosana humokko. Iyan ako na songon ima itanang mahokop hasitongan do balitan uli. Kita setia dan jangan takut walaupun dihambat. Karena Injil tidak pernah sia-sia. Selamat memberitakan Injil, selamat melayani, selamat bersaksi. Amin. Mulai hati madiho ali Tuhan debata, napengoto kami marhiti hatam nabadiye. Amin.